Artis Iris Bella turut berduka cita atas meninggalnya ayah dari Amar Zoni, Suhendri Zoni. Hal itu terungkap dalam postingannya di Instagram pada Minggu, tanggal 21 Januari tahun 2024. Iris Bella membagikan potret ucapan duka cita mengenai sang mertua. Innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Telah berpulang ke rahmatullah ayahanda kami Suhendri Zoni bin Suhaini DTST Palenggang, tahun 1965 sampai tahun 2024, demikian tulisan dalam unggahan Iris Bella. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala menerima amal ibadahnya, serta menempatkannya di tempat terbaik jannahnya. Amin, imbuhnya. Selanjutnya, dia pun mendoakan agar amal ibadah almarhum bisa diterima Allah. Seperti informasi, Suhendri Zoni meninggal dunia pada Sabtu, tanggal 20 Januari tahun 2024 malam. Jenazah Suhendri Zoni akan dimakamkan siang ini di tempat pemakaman umum, TPU, Kalimulya 1, Depok, Jawa Barat.